Һәм нимә әйтке килә, ҡыҙыҡ булыр ине бит. Әйтте бит инде, Буран тигән йырға клип төшөрҙө тип Таһир Асадуллин тип бит инде, ул унда ысынлап та үҙен батыр һымаҡ күрһәтте бит инде. Һәм менә бер-берен ҡотҡарыу тураһында клиптарға килгәндә, баяғы Ниязның әйткән һүҙҙәренә ҡушылып, әйе, Илнур Рамазанов имеш уны урлағандар ҙа икән ти, ә уны берәү ҙә ҡотҡармай. Һәйәтле булыр, ни. Дуҫтар, ә шулай итеп хәҙер сәхнәгә тағы ла бер егетте саҡырғым килә, ул әле бала тип әйтәйек. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ 10 класс уҡыусыһы Денислам Хажиәхмәтов. Алҡыштар. Черный пиар тоже пиар дип Таһир Асадуллин Селестин менән сольный концерт үткәрергә йөрөй. Сәлам, дуҫтар! Бөгөн минең икенсе сығышым, ныҡ тулҡынланмайым. Ә бына беренсе сығышымда ныҡ тулҡынланыуымдан исемемде лә әйтергә онотҡанмын. Ә бөгөн ул хатаны ҡабатламайым. Хәйерле кис, мин Денислам. Сығыш яһауы миңә бик ныҡ оҡшаны. Бына хатта Таһир Асадуллин килеп комплимент яһап китте. Минең һымаҡ КВНщиктарға Таһир Асадуллин һымаҡ йырсылар ғына комплимент яһай инде ул. Бына беренсе сығышымдың видеоһын бәйләнеш селтәренә һалдым инде. Уйлағайным, имеш, хәҙер дуҫтарым күбәйер, популяр булырмын тип. Ничего подобного. Бер төн эсендә минән бөтөн баймаҡтар отписались. Әсәйем менән апайҙан башҡа. Эйе, минең әсәйем менән апайым Баймаҡтан. Бына апайыма һин макака из Баймака тиһәм, ул миңә: "Юҡ, мин Сибайҙа тыуҙым", ти. Как будто Сибай Баймаҡ районына инмәй. Ә, бына миңә килгәндә, мин горилла из Абдилила. Бына ошо итеп, тыныс ҡына, татыу ғына итеп бер зоопаркта йәшәйбеҙ. Оноттом. Дуҫтар, бында бөрйәндәр бармы? Һеҙ беләгеҙме, беҙҙә нисек көләләр? Обезьяна из Бурзяна тип. Марсель Мөхәммәтьянов ҡайһы райондан икәнен беләгеҙме? Яҡташтары бармы? Әйе, Йәнсура, Бисура. Дуҫтар, быны бының өсөн һеҙ миңә үсекмәгеҙ, сөнки мин быларҙы ҡайҙа ҡарама баймаҡтар төркөмөнән яҙып алдым. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, бөгөн минең менән танышыуымды дауам итәйек. Миңә 16 йәш һәм мин һәм мине малыш переросток дип йөрөтәләр. Әйе, малыш переросток, сөнки миңә 16 йәш булһа ла, мин ҡайҙа балалар килеп сыҡҡанын беләм. Һәм ҡыҙҙарҙың "Ой, все" тигән фразалары, әйеме? Мин үсектем тигәнде аңлатҡанын. Һәм бына Степашка менән Хрюша кукла ғына булғанын белеп ҡалдым. Дуҫтар, бына бәләкәй саҡта беҙҙе ҡурҡыталар бит инде, хәҙер тыңламаһаң, бабай алып китә тип. Һәм шул бабай ысын булманын, ысын булмағанын белеп ҡалдым. Ә әгәр ҙә мин шул ваҡытта әсәй, атайҙы тыңламаһам, әйме, шул бабайға ышанмаһам, мин күпме эштәремде эшләр инем, әй. Әйе, үҫмер саҡ, ҡыйын саҡ. Тауыш сипылдай, ҡыҙҙар матурыраҡ күренә башлай. Әйе, менә ҡыҙҙар матурыраҡ күренә башлай, биттә һытҡылар, ә танау төбөндә бәпкә үләне һымаҡ йөн үҫә башлай. Ә мин инде бала ла түгел, өлкән дә түгел, мин вообще кеше түгел. Кешеләр ҡыҙыҡ кешеләр ул. Бына кешеләр юғалтҡас ҡына әйберҙең ҡәҙерен белә башлайҙар. Бына беҙ лицеисттар сығарылыш уҡыусылары менән аралашабыҙ бит инде. Һәм һүҙ ашхана тураһында барһа, әйеме? Уларҙың ауыҙҙарынан шайыҡтар аға башлайҙар. Ә беҙҙең ул ашхананан ҡоҫҡо килә. Беҙҙе көнөнә 5 тапҡыр ашаталар, 5 тапҡыр ашатһалар ҙа беҙ һимермәйбеҙ. Беҙҙе беҙгә ҡайһы бер саҡта пятница көнө киске ашта тоҙло сәй эсерәләр. Көлкө түгел, дуҫтар, бына һеҙ тоҙло сәй эскәнегеҙ бармы? Ул чик, ул шул тиклем тәмле. Ә бына шул киске аштан һуң етенсе һәм игенсе класстарға ҡыйын, сөнки уларҙың тамаҡтары юғала. Беҙ уларға төшәбеҙ ҙә, бөтәбеҙ бер үк шаблон менән ҡулланабыҙ. Беҙгә әйткәйнеләр, һиндә ашарға бар тип. Ул, юҡ, ти. А если проверим тиһәм, ну проверяйте тигән, тигән булалар. Аҙаҡтан барып тумбочкаларын асһа, все, жизнь удалась. Әгәр ҙә һинән алда берәү уны таҙартып китмәһә. Эйе, мин тәрбиәләнмәгән егет, сөнки рәхмәт дип әйтмәйем, әгәр дә миңа сусҡа итенән шашлык бирһәләр. Сөнки мин Динислам. Мин холостой. Бына яңыраҡ бер ҡыҙға подкат эшләп ҡарағайным, аяғын һындырҙым. Күреүегеҙсә, мин оҙонмон. Шуға маршруткаға ингәндә мин ултырырға тырышмайым, ә люк аҫтында баҫып торорға тырышам. Сөнки ултырһам, эйеме, алда ултырған кеше минең аяғыма терһәген һала. Бына мин Республика инженер лицей-интернатында уҡыйым. Ә ул иң беренсе тапҡыр төҙөлгәндә Республика башҡорт лицей-интернаты ине. Республика башҡорт төрөк лицей-интернаты ине. Һәм ул төҙөлгәндә һеҙ күбегеҙ төргәктә ятҡанһығыҙ. Быйыл лицейға 26 йыл. Ә бына башҡорттар .ru КВН командаһы төҙөлгәндә, эйеме, һеҙҙең ирендәрегеҙҙән әсә һөтө кипмәгән ине. Ә миңә килгәндә, миңә ул ваҡытта 2 йәш ине. Һәм ышанаһығыҙмы, юҡмы, мин бәләкәй саҡта һимеҙ булғанмын. Беҙҙең лицейҙы перфекционисттар төҙөгән. Сөнки егеттәр бер корпуста, ҡыҙҙар икенсе. Ҡыҙҙарға барһаҡ, йырлай белмәһәм дә йырлайым. Кәрәкмәй беҙгә Шанель, кәрәкмәй Лакостыла, сөнки ашхана еҫе һеңгән беҙҙең кофтаға. Һәр лицейҙың үҙенең үҙенсәлеге инде. Бына беҙҙә тағы бер һүҙ бар, тианс тигән. Мәғәнәһе шаяртам тигәнде аңлата. Бына, мәҫәлән, Фидан төсүкеш, тианс. Бына шулайыраҡ. Дуҫтар, бына сығышымдың аҙағында бер нимә әйтеп китәм. Намек тип уйламағыҙ. Дельфиндар аҡыллы хайуандар, ләкин бер дельфинда әле стендап ҡарамай. Рәхмәт. Динислам Хәжиәхмәтов. Ғәҙәттә концертта сығыш яһағандан һуң берәй артистында егет булһа, уны һәр ваҡыт әйтәләр, буйҙаҡ тип. Динислам Хәжиәхмәтов буйҙаҡ. Әле